Meghalaya a·doko 2023-o February election ong·nasion dingtang dingtang party-rang an·tangtangna candidate-rangko dakenga. An·ching nikna man·a, TMC-ko sak 12 MLA-rang Congress-oni merge ka·a TMC-na. Baita dongrikenga da·o, sak bongade katjok, sak snisana. Mo, da·o election ong·manchaode, sak sni MLA-oni baita sak man·riken, baita sakgnirangsan ong·naba donga. Sorkari riken bole, sorkari banabo bole, mo, sakgni MLA-chi man·genma? Dingtang dingtang party-rang jeko agangenchim ong·ode, UDP-ba ong·bo, NPP-ba ong·bo, aro KHNAM-ba ong·bo, HSPDP-ba ong·bo. Da·o TMC-o jean dilenga, an·chingni gitcham Chief Minister Dr. Mukul baksade darangan sorkariko rikna sikja. Ia bilsio 2018-o sak 21 MLA-rangko man·a. Indiba sorkariko rikna man·ja. Single largest party ong·eba maini gimin, leader-ni a·sel. Mo, Mukulni a·sel. Uni giminsa sorkariko rikna man·ja. Uni gimin, da·alo TMC-ni Garo Hills-ko organize ka·engade football kal·achi an·tangtangko mingsingatenga. O flag tapjingjingachi an·tangtangko mesokenga. Uniform sualachi an·tangtangko mesokenga. Uan bisongni da·alo Garo Hills-ko an·tangtangko TMC-ko mesokatniko mesokenga. Uni gimin an·chingde TMC-nade darangba pon·kuja. Batanggimin somoio jekon an·chingni gitcham PA Sangma sagi TMC-oba chakatachimba. Baita sak MLA man·ani. Mo, man·an man·ja. To PA Sangma sagide jegita chakatoba MP man·simsimbaia. Indiba Mukulde Congress-o chakatoba uamangni nokdangde chaksaba MP-kon man·jagonde mo. Ue, uni gimin da·alo bini TMC-chi katade Meghalaya-ode Congress-o dongode angade dilgipa ong·na man·jawa inesa katenga. Mo, maina bini Congress ong·e dilmitingo bang·a manderangna neng·nikaniko ra·baa. Public-ni namnikgipako bere dakskaja, namnikgijakosa daka. Jensalo Bajengdoba MDC-na election an·chingo Garo Hills-o ong·aha, angaba saksa MDC-ni candidate ong·a. Public agana, gitcham an·chingni MLA gitchamko ticket on·ode chegen ina. Manderang meeting ka·e agana. Uno jean support ka·gijagipa unasa on·ska. Indake Dr. Mukulde an·chingni Garo Hills-o donggipa, Congress-o donggiparangko indake kal·aka.